Madzong hapon. Wa na dyan nabilin sa Pomelo. Sa amo, sana, buongon. Gamay na dyan intaw, nabilin. Gamay na. Hapit na mahurot ag Pomelo or buongon. Di ay nasalin. Pikas na laman kay akong gikaon ag pikas. Kini bang buongon, dazuan, gawas nga lamian patada ni mo kaon, naan si jay mga health benefits. This is rich and very powerful antioxidants. Grabe ha, powerful antioxidants. Unya, so kaunta lami pa. Pero na po'y buongon nga aslam nun pod. Bahala na mo gasin sung kanon. Then, gawas nga antioxidants ni, very rich in vitamin C. This contains protein and fiber. Tapos ni fiber ka ni bitong kanang naatay problema bitaw sa atong maglisod digestion ba kaning atong pag-digest sa atong pagkaon, lisod, makatabang ni. This is aid in digestion. And then, this could help you feel full for a longer period of time after eating. Na, kan kadani murag hapong kag busog. Humani mo kaon ani. Murag kag maka-feel og busog sa taud pod nga panahon. Unja arang kaadyo ni si Jaka excellent source of potassium, di ba? Kaon ta og pomelo or buongon. Thank you for watching.